gidagan oy. Karon nandun ka sa kuha, senyorita. Kay katong niya, imong gidagan akong pagkaon. Unya, gipakugukod-gukod pa jud ko nimo. Wala pa jud nimo gibalik akong pagkaon. Karon, balos jud ko nimo. Dili pwede na dili ko kabalos karong adlaw. Ayaw lang jud pagpakita sa kuha, senyorita. Kadaghan sa kong makaon. Bago manggod si Mami nakarelease sa Tagaytay ba? Pinagitagaan ko niya pampalit og mga makaon. Karon mo uli na ko kay magtan-aw kog TV, nya wild gatan-aw, magkaon ko. Asa kasi senyorita no? Wala man siya sa mansyon. Yang mami raman to nasa gawas. Mahadlok pug ko magpadol basi masako iyang mami ba? Kay gigukod ba na ako to si senyorita katong niagi? Mamarit na ako lang day. Pamilyar ba ang tinuga? Ayay, wala dyan nagpalibak si senyorita, oh. Na. Si Tisoy man na, oh? Oh, Tisoy! Nganong naamang ka dira? Giatngan ko nimo na. Hoy, ikaw yun akong toy, senyorita. Unang nilaag ko karon. Tungod atong gidaga ni mo akong pagkaon. Alangan! Imo man kung gipaibog-ibog ato. Kung gitagaan pa lang ko nimo ato, dili ko to'y dagan. Imo pong sala. Sa Japon, sirok jud ka. Oy, binta, kay nakay dalang dagang pagkaon. Nya kung dagan day Tisoy, imo day ni. Pamalit. Pamalit gyapon, imo magigidagan akong pagkaon katong niagi. Karon ka. Oh, asa man ka Tisoy? Ayaw jugdol sa kwa, kay tugan jud ta kang mami. Dili na ko nimo mapugdan, senyorita, kay lugod jud ko nimo kaon karon, be. Udo karon na. Dialan jud ka. Dialan jud ka Tisoy. Dagan jud sama, senyorita. Dagan jud kayo, senyorita, maksan jud ka karon. Pagkani, wala ko nakitaan ni Tisoy. Nawala ra magkalit si senyorita. Kusuga po niya makadagan, oy. Nagsunod raman to ako siya. Ako daw lang tawon dito sa unahan, bi.